collab. So, magsisimula na yung game. So, let's start the game. Yaji. Collab. Ano niya? Collab. Ikaw yan, collab ko daw. Buta na. Pagtapos, ibutanan ninyo ng Justin. Pass. Ng dawa ko na ng Sophia. Collab. Ano ka? Collab. Sige. Ng Yowan. Collab. Pass. Video call mo sarili mo. Ng Sophia. Balik na. Kanan. Ha? Kanan. Ay, pass. Althea. Pass. Chloe. Gray. Ay, pass. Ay, collab. Si Jean. Pass. Collab. Pass ko. Pass ko ni Pass ko ni Iwan. Franz. Pass. Collab. Ate Aya. Ha? Ate Aya. Sin. Sin? Si Sin. Si Drix. Si Drix pala. Pass. Collab. Shena. Ha? Shena. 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 Sina? Shena, hindi mo na pala mas na ano. Salamat nga. Wait lang guys. So guys, Blackpink naman. Jennie. Pass. Pass na ko ni Jisoo. Pass. Lisa. Pass. Sa Encantadia naman. Bang daw. Ibrahim. I love you, Bang daw. Akil. Akil. Muros. Gamil. Khalil. Hagorn. Emre. Arde. Keros. Ethel. Halia. Cassiopeia. Mira. Lira. Laro ka. Hadara. Menea. Principe Rakim. Inoo. Imaw. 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 So guys. Wala pa. So guys, dito naman taga diri Guys. Joy. Si Joy. Botang tiyo. Joy. Collab. Collab ako ni. Pasto. Si Samantha. Samantha dito. Uy, kaya, unsi, mga gabang mo, kaya diri ang kusya. Chloe. No. Pass No, kapatid ni Shad. Shan. Collab. Pass. B1. Diwan, collab. Bito. Collab. Lagit kayo nagkikita, guys. Si Jacob. Collab, bago lang ko yan dito. So guys, ito na magtatapos yung build. Bye guys! Please like and subscribe and comment and share. Thumbs up! Goodbye!